tuna hian hamsa para joint press release kan nei dona a chan chu ni som pakwa lai lam thil theng chu changa zomwam BFTF tena thu chwa dik lo taka an chwa awangin kan lunga oi theilowa keini pon hamsa para mi pui le NGO ten joint meeting nein thu chwa siam kan du awangin tuna hian press release kan nei dona ni heti laya joint NGO ho hi MBDPF branch le MBIDM branch le Chudri Customary Law le Young Brew Association WDA ten hemi chung changa hian mun takin kan committee kan han bi chianga ma se an nam ang zongin le a khobing zonga in thianna a omni a kan hriat awangin he thil hi thil pui zo a thlen thei kan rin awangin tuna hian press release nei kan du ani le hemi chung changa hian mi tam takin an hriat thiam lo tu ma a mun le ma mu lo le hrelo ti chuan thil dik ani ti an pom mai lo nan keini po a mun ha kalam mu chu kan ni lo na in ma se a khobinga min pu na zona keini kan ti lo ani ti hi Mizoram mi pui le Tripura mi pui le hemi keimani press release lo mu tu te zong zong chunga hian kan cha du ani pakhat keimani kan ti na chan hi nzna ka chhui to ang khan zong non BLTF tena thu chwa dik lo anga an lo chwa ta hi keini hamsa para te chon kan du lo awangin kan sui non le du ani kan press release ti le kha hi den ni som pakwa sam hi som hi laya thil thenga zong non BLTF duty post hal kang tia an thu chwa siama hian keini hamsa para no Tripura mi pui le NGO ten kan du lo ani hetiang ani awangin he thil theng chung changa hian keini hamsa para mi pui te chuan kan ti ani lo zia kan hriat tir mai ba ka a khobin a min pu awangin thu chwa dik lo ani ti hi kan soi du ani a kan dem tak zet ani tun tuma tun nu a chuan thil eng ma fin tia na om lo wa thu chwa siam lo turin kan hriat tir nga la ni tin thil sual ti tu te chu mana an phu to an chunga shem ni se ti hi kan du dan ani a chu wangin hetianga thil kan jen chan hi a namang zong china ka sui tong khan namang zong le hem a khobing zonga min pu awang hian keini hamsa para NGO te hem kan la serious le a kan lung oilo ti hi kan set ti du bokani chu wangin khongai takin hemi chung changa keima ni press release ni chung changa hian hemi thu puang tu LPS chanchin thar puang tu te le chanchin bu dang dang a te po hian a thei ran chuan khongai in han share sak sela kan lom hle ang